Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Miftahul Khair, ajunan sè molja Kiai Mahalli Sayuti, ajunan sè molja Kiai Haji Habibullah, ajunan sè molja Kiai Haji Syafi'uddin, ajunan sè molja Kiai Haji Marham Syuja'i, ajunan sè molja Kiai Sa'di Al-Hariri, wa man ma'ahum minal ulama, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Yang terhormat kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Huda. Yang terhormat Dewan Guru, sadhâjâ panitia penyelenggara Haflatul Imtihan sekaligus wisuda purna siswa dari sadhâjâna tingkatan, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Ta' mènabi panjang lebar, ta' tega ngabâs sè pay-keppayan. Bhunten kaulâ ghi' ngallèya kapasèyan. Para rabu, kamma. Èhuna kènè', Ka', sakonè'. Sip, kerja sama. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan arè samangkèn ka'dinto èpapolong sareng keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Huda è dhâlem sèttong acara rutin taonan. Rutin kecuali taon jhungadhâ'ân. Karena taon jhungadhâ'ân kalerressan dunia, termasuk Indonesia, katamoyan. Sampè' samangkèn ropa-ropana ghi' bâk pernah. Ghi' cowa, ghi' ta' palèman. Berarti ampon ulang tahun pertama. Ghi' buru muncul, alhamdulillah, ditandai kalabân ngella tellor kol 2 malem. Samangkèn korang parèksa, malar moghâ dhâr dhuliyâ ondur panyakèt panèka. Kenapa kita berkumpul hari ini sebagai orèng seppo? Bhâdhân kaulâ sareng ajunan semata-mata terro mapaddhângnga sèttong wujud syukur dâ' ka Allah karna ampon ètètèbhi na' poto. Karna terus terang, para bapa', para èbhu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mènabi urusan na' poto. Sampè' urusan sedetail-detailnya akadhiyâ jenis kelamin, ka'dinto semata-mata adalah hak prerogatif Allah yang tidak bisa diganggu gugat. Mangkana mon bâdâ orèng hamil, pas ngoca', "Sukses ollèna kon-kalakon." Jhâ' andi' ghâllu. Ka'dinto semata-mata kèng èparèngè sareng Allah, bân semata-mata ka'dinto kaulâ ajunan èparcajâ ètètèbhi sareng Allah. Samangkèn kaulâ ajunan hadir è tempat ka'dinto, nyokkorna panèka. Karna terus terang, para bapa', para ibu, ulama adhâbu è dâlem sèttong kètab tafsir, ibadah ka'dinto ta' kèra samporna kecuali disertai dengan syukur. Ka'dinto nafsèrèn ayat, "Wasykuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Pas ulama adhâbu, "I'lam annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Tapè jhughân para rabu, mènta'a tisu, mon tadâ' kipasan. Futtun. Nèka odi', ghi. Kok matè? Ta' odi'. Bânnè la. Bâgiyân tim sarang jhâ' bâca kabbhi, kè. Anu, Pa', bisa, ghi, anu, alèng-lèng-lèng, Gur, alèng-lèng-lèng. Ta' bisa, ghi. Pajhâu bhâi, mon ta' bisa. Cellep ghâllu. Padâ remma sè bâbâ. Ojhâng ajunan dhâr ghu'-lagghu' ollè sowarghâ. Iyâ, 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 bhâi la. Salala ojhâng bâgi ta' ollè apa. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Pon. "I'lam annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Bâca-bâcaan, nyuwing, ajuwing. Nah. Pon. Tao dhibi'en, saongghuna ibadah rèya ta' kèra samporna kecuali disertai syukur. Tapè sè parlo èkaghâli para bapa', para ibu, sokkor ka'dinto ta' kèra ètarèma mon ta' èpaburu ka ibadah. Bâdâ carètana? Bâdâ. Torè. Rasulullah pernah ditegur dengan halus sareng Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Karna dâpa' ka bâgi'na ghilirna Sayyidatina Aisyah. Kanjeng Nabi ka'dinto asolat malolo samalem. La paha solat malolo. Tambu sakalè. Kèng èteggur kalabân teguran sopan. Beliau adhâbu, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ma' sampè' samaksa kadhi ka'dinto ajunan ibadah sadhâjâ samalem bhenteng. Padahal ajunan la èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Bân pajhât la ta' toman aghâbây dhusa. Mon kita panèka kan SMS kan tadâ'. Jhâ' èsapora, jhâ' ta' èsapora, paghi' teng-ngèteng. Rasulullah jhât jelas ampon, èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng, sekali lagi, jhât ta' toman alako dhusa. Maksum. Apa kata Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Dhâddhi, ibadah bân sokkor bagaikan dua sisi mata uang yang tidak dapat dipisahkan. Panjhennengngan ompama ollè rejekkè, bâk rajâ. Abit ta' andi' pottra, pas andi' pottra. Noro' pèlèyan kalèbun, pas ngennèng. Panèngghâ orkes, bhendher, Pak. Ca'èpon, nyokkorna nè'mat Allah polana dhâddhi kalèbun. Ètolak polana ta' èpaburu ka ibadah. Jhâ' pas buru ka orkes. Samangkèn ajunan nyokkorè nè'mat Allah berupa na' poto ka'dinto èpaburu ka ibadah mangkèn. Ponapa? Pottrana ajunan èsabâ' ka lembaga pendidikan, Pondok Pesantren Nurul Huda, sopajâ kennal ka Allah. Terus begitu. Maka dhâri ka'dinto kaulâ ajunan, insyaallah, sè èparèngè amanah ka'dinto, insyaallah, ka'dinto terros èparèngè kaberkatan bân Allah. Logikanya begini. Orèng mon èberri' ènjhâman, mon terro èberri' ngènjhâm polè, nalèkana pabâli, pabhâghus bhârâng sè èènjhâm. Ngènjhâm mobil. Mon terro èberri' ngènjhâm polè, assaè, bensinna possa'è. Iyâ jhâ' ngènjhâm mobil para rabu lè'-molèna sala kotor.